Sumrawng ginwang ginjaw laksan mai ja yang, Pa Kahtawng Hpyen Yen dabang kata na mung shawa ni a matu, dum nta nnan ngut sai re lam, Pa Kahtawng Hpyen Yen ningtau dabang up tsun ai kaw na chye lu ai. Hpyen Yen ladaw na wa sai re majaw, dum nta nkau tsam mat ma nna, rawng n mai wa sai majaw, Wa Pa Na Wunpawng ninghtoi hte Manmaw Kayu na ni kawn htinggawm 85 nga na matu, dum nta nnan hpe 2020 ning August shata kaw nna galaw hpang ya sai re. Dum nta galaw ngut ai hte seng nna, Pa Kahtawng ningtau dabang up hpungtau sabaw du ya na zawn tsun ai. Yu na ni 33 galaw wora, Wa Pa Na ni 52 galaw dai gaw gaw yawng rawng ra sai lu. Ka yak hkak ai lam gaw ndai ya dum nta rawng ai dum nta ni le shadaw pawt de yawng tsam mat ma dai langai mi yak hkak ai lam langai. Ya nnan bai galaw na nga gaw rai, n galaw shi hku nga galaw na gaw ndai March shata kaw na hpang na gaw nga gaw yam rai nhpang shi lu, lu shi hku nga. Woi kaga gaw n galaw dai ni run kaw dai gaw bai galaw jat jat ai na hku nga, sa ma wora lamu ga n lu re majaw. Pa Kahtawng Hpyen Yen kata rawng nga ai dum nta shadaw ni tsam mat wa sai majaw, Wa Pa Na Wunpawng ninghtoi hte Manmaw Kayu na ni kaw nna lit la galaw ya ai htinggawm 96 a matu nta nnan ni hpe March shata kaw nna matut galaw hpang wa na re hpe mung na chye lu ai. Pa Kahtawng Hpyen Yen kata shanu machyu nga ai mung shawa ni gaw Sinlum, Lawdan, Gauri Krung, Prang Kadung, Zi Un, Loi Kang, Samung, Mungji na hpyen yen ni rai nna, hpyen yen htinggaw 593 nga ai re lam hpe mung chye lu ai.